بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай дар дуьйцуш тахана, тӀаккха оршот дийнахь бераш кхиор хьокъехь лаьцна. Вай кхаьчна дара, أما متى يفرق بين الأبناء في المضجع, дӀабуьйшучу хенахь маца дӀайса бохуш бу и бераш, маца дӀайса дохуш ду и бераш дӀабуьйшучу хенахь аьлла. Массаьрга салам-маршалла ду. Вайга тӀаккха дуьйцуш вай хьадогӀучу хенахь кхечира вай аятан тӀе: وثم أدب جليل, тӀаккха АллахӀа Ӏамийна-кх боху, сийлахь волчо. قد نبهت عليه. Шайхас боху, ша само яйтара боху في كتابي, ша яздина йолчу жайни чохь, فقه التعامل بين الزوجين, нийса кхетам зудчо, майрачо шайна юккъехь лелабан безаш болу. على الأبوين, то есть على الأبوين, дений, наний тӀехь хӀун ду, أن يلاحظان ويقيمان في الأسرة. Шайн доьзал чохь хӀун леладан деза аьлла дас-нанас. ألا وهو, хӀун ду иза нийса дерг леладар дас-нанас, АллахӀа Къуръан чохь хьахийнарг ду-кх. АллахӀана дика хаа, тӀаккха ден-ненан хьал. АллахӀа хӀун кхоьллинарг дерриге адам, дерриге халкъ. ТӀаккха и кхоьллина волчу АллахӀа доссийна шен калам ду, шен къамел ду. Суратун-Нур чохь боху АллахӀа гӀиллакхах лаьцна, тӀаккха лекхара гӀиллакх ду иза. ГӀиллакхах лаьцна 58, 59 аяташкахь ду иза догӀуш. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина болу нах, аьлла АллахӀа, ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم. لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Иштта кху аяташкахь хӀун боху, бехк ма билла, аз а баш дика дац. ليستأذنكم, хӀай иман диллина болу нах, боху, шуьга пурба доккхийла, الذي ملكت أيمانكم, шу долахь болчара. والذين لم يبلغوا, иштта шу долахь берш, ملكت أيمانكم, хьалха цхьана хенахь тӀемаш хилла, и тӀемаш болчу хенахь бусалбий, керстий церан тӀемаш болчу хенахь, хьал муха хилла аьлча, керста наха бусалба наха, бусалба нехан зударий хьанал беш хилла шайна. Иштта бусалба наха церан берш шайна хьанал беш хилла. ТӀаккха церан зударий, бераш Дала дайа бохуш ца хилла. АллахӀа ملكت أيمانكم аьлла, шу долахь болуш бу-кх уьш аьлла. Хьалха цхьана хенахь керста нах рабство олуш хилла, бусалба наха милкул ямин олуш хилла. Ай долахь болуш. Милкул ямин, как рабыня, муха олу цара. ТӀаккха оцу рабби, хӀинца бусалба динехь цара рабство олу, вай милкул ямин аьлча, я амат аьлча вай, цуьнан шен хьакъ ду бусалба динехь, керста наха цхьа а хьакъ дӀалуш ца хилла, хьийзабеш, хӀаллакдеш хилла адам. Амма АллахӀа милкул ямини хьакънаш дийцина Къуръан чохь, суннатехь, шариӀатехь. Амма керста наха уьш шайн боьхаллица, шайн сийсазлаш адама сийсаздина церан. ТӀаккха кху кхузахь боху АллахӀа: والذين لم يبلغوا الحلم боху. Хьулум. Хьулум, 15-ра валаза волуш, доьзалхо валахь чохь боху. منكم, шух болуш болу, шу чуьра дуй хьуна. ثلاث مرات, тӀаккха уьш кхузза дуй хьуна, من قبل صلاة الفجر, кхузза неӀ тухуш пурба доккхийла цара шуьга боху, шуна чу гӀорталаш шу долчуьнга чу балале уьш. Ай, да-нана долчуьнга чу балале. ТӀаккха من قبل صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаза хан хилли паргӀат долуш зама ю-кх иза, цӀийнан да а, хӀусамнана а. وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة, делкъа хенахь, цу заман чохь, хӀинца а ду иза-м дуй хьуна, йовха йолуш, делкъа хенахь адам атта арадолуш ца хилла. ТӀаккха адамо чохь садоӀуш хилла, шена тӀера бедар дӀа а йоккхий, чохь йовха йолуш. ТӀаккха и бедар дӀаяьккхинчу хенахь, шайн паргӀат бевллачу хенахь, тӀаккха Зудчо майрачун юккъехь юкъаметтиг хила там бу. Цундела Дала магийна ца хилла, неӀ ца тухуш чу баха дуй хьуна. Эцу хьана кегий болчарна. ومن بعد صلاة العشاء, иштта пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, ثلاث عورات аьлла. АллахӀа кхо Ӏоврат ду аьлла хьахийна ду кхузахь. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьа Ӏоврат ду, пурба даьккхина бен чу баха йиш йоцуш. ШозлагӀа Ӏоврат ду кхуза АллахӀа хьахийна, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа, и делкъа хенахь боху ду иза, малх болх беллачу хенахь. Иштта юха Ӏуьйра ламаз далле хенахь, قبل صلاة الفجر аьлла дара АллахӀа, и гӀиллакх ларде боху. Стенна бохуш ду иза? Оцу адамийн, оцу берийн дуй хьуна, чохь волуш волчу доьзаллин бӀаьрг ларбеш, церан дог лардеш, церан кхетам ларбеш, иштта а ларбина бу боьхаллаха Дала доьзал дуй. ليس لكم عليكم, тӀаккха боху кхуза, ثلاث عورات لكم, кхо Ӏоврат ду шу, ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. Цул тӀаьхьа чу бара цхьа а хӀума дац хьуна оцу доьзална боху. طوافون عليكم بعضكم على بعض. Иштта шун гонда хьийсачара ма бу уьш, кест-кеста шун чу бохучара ма бу иза доьзал. على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات. Иштта АллахӀа билгалдохуш ду-кх шен аяташ Къуръан чохь. والله عليم حكيم. АллахӀ ма ву баккъала тӀех сов хууш верг, адамийн хьал а, адамийн бӀаьргийн хьал а, дегин хьал а АллахӀан гӀолехь хаьа, ша кхоьллина долуш долу адам а, цуьнан хьал АллахӀан хаьа, бер хуьлийла иза. Иштта АллахӀ шен меттиг хӀума дуьллуш ву, хьаким, нийса хьукам деш ву-кх АллахӀ, нийса меттиг а дуьллуш ву-кх АллахӀ. Цундела АллахӀан хьукма, шарӀан хьукма, муьлхачу къоман догӀуш ду, муьлхачу заман догӀуш ду, муьлхачу нахана догӀуш ду, пачхьалкхан догӀуш ду. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. ТӀаккха АллахӀа боху: وإذا بلغ الأطفال, доьзал шу кхачахь нагахь санна, الحلم, и 15-ра волуш волу хан юй вай, совершеннолетие олуш йолу хан шариӀатехь. Оцу бараме уьш кхачахь, فليستأذنوا, пурба доккхийла цара боху, كما استأذن الذين من قبلهم, хьалхалерчара ма даккхара ду. كذلك يبين الله لكم. Иштта АллахӀа билгалдоккху шуна боху шен аяташ. И АллахӀ ву-кх баккъал тӀех сов хууш верг, шен меттиг хӀума дуьллуш верг. Иштта فأرشد الله سبحانه وتعالى, АллахӀа нисдина-кх да-нана цӀена волуш волчу, лекха волуш волчу АллахӀа да-нана нисдина-кх лекха долуш долчу гӀиллакхане, оцу доьзална Ӏамадан дезаш ду оцу дас-нанас. ТӀаккха إلى أدب رفيع وهو تعليم أبنائهم المميزين. ХӀума къасталуш долу бер ду кхузахь дуьйцург. ТӀаккха доккха хилла долу, 15-ра даьлла долу бер дац кхуза дуьйцург. ХӀума къасталуш дерг. Кхетий вай? И хӀума къасталуш долу Ӏоврат ду, Ӏоврат дац аьлла, хӀума къасталуш долу бер и хилчахьа, тӀаккха царна хьалха паргӀатбовла йиш йолуш бац и дай-наной. ПаргӀатбовла тӀера хӀума дӀа а яьккхина, паргӀатбовла йиш йолуш бац уьш ду. ТӀаккха кхузахь АллахӀа лекхара долуш долу гӀиллакхаш ду Ӏамош хьанна доьзална, мумаййизинаш. Мумаййиза 7 шо кхаьчча хуьлу цхьаверг, 8 шо кхаьчча хуьлу, 9 шо кхаьчча хуьлу, 10 шо кхаьчча хуьлу мумаййиза эр ду-кх вай. ХӀума къасталуш гӀо дерг, дика дерг аьлча. الذين لم يبلغوا الحلم, и хьулми совершеннолетие кхаьчча бац, совершеннолетие кхаьчча бац уьш. 15-ра бала. Цхьаверг дуй хьуна 12 шо кхаьчча воккха хуьлу. Масалан, Ӏаиша риваятехь цхьаьна деана ду-кх, 9 шо кхаьчча беттан Ӏадат доладелира цуьнан аьлла. ТӀаккха йоккха хилар билгало ю иза. Цхьаверг вай ма-аллара шуьга, 9, 10 шо кхаьчча, 11 шо кхаьчча, 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча максимально воккха хуьлуш ву. ТӀаккха зудабер хуьлийла и, кӀант хуьлийла иза, церан бӀаьрг, церан дог, церан лерг ду лардан дезаш ду. ТӀаккха кху кхузахь баха, يبلغ الحلم أن يستأذنوا عليهما, и дай-наной долчу чу воьдучу хенахь пурба даккха дезаш ду-кх. في هذه الأوقات الثلاثة, хӀокху кхаа хенахь ду. التي هي مظنة انكشاف العورات وخلع الثياب. Кхузахь да-нана паргӀат долуш, тӀера бедар дӀа а яьккхина паргӀат долуш йолу хан ю и кхо хан, АллахӀа Къуръан чу хьахийна йолу. Вай ма-аллара хьалха дуй хьуна, Ӏуьйра ламаз далле йолуш йолу хан, я делкъа хенахь бедар паргӀат болий дай-наной дуй хьуна делкъа хенахь, я дуй хьуна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. فالغالب أن الرجل وزوجته يتكشفان في هذه الأوقات. дукха долчу хьолехь паргӀат болуш йолу хан ю шуна и кхо хан. И кхаа хенахь дуй хьуна дена-ненана чу ма гӀойла доьзал. Оцу дас-нанас кхетабан беза шайн доьзал, оцу хенашкахь чу баха йиш яц аьлла. Цара пурба даллалц иштта дуй хьуна кхуза неӀ тоьхна, цара пурба даллалц чу баха йиш яц доьзал. ТӀаккха неӀ хьа ма яьлла, цхьамма а дуй хьуна оцу дена-ненана, цара пурба даллалц дуй хьуна. وهي أوقات مظنة للجماع, дас-нанас дуй хьуна паргӀат бовлий, шайна юккъехь йолуш йолу юкъаметтиг хуьлуш йолу меттиг ма ю иза кхиъ бан, мазаннат хила там болуш дац. فأمر الأبوان أن يعلما أطفال المميزين الذين لم يبلغوا الحلم الاستئذان عليهما في هذه الأوقات الثلاثة. АллахӀа омар дина-кх дена-нанна тӀедиллина ду-кх и гӀиллакх Ӏамаде аьлла шайн доьзална пурба доцуш, неӀ тоха кхуза. И кхуза неӀ тоьхча хьуна жоп луш дацахь, букъ берзабай дӀагӀо дуй хьуна. ХӀунда аьлча, тӀаккха бийшина хила там бу, садоӀуш хила там бу, юкъаметтиг хила там бу, шайн бӀаьрг, шайн лерг дуй хьуна, шайн дог ларде. فقد يدخل الولد أو تدخل البنت бах, хила там бу-кх я кӀант, я йоӀ чудаха иштта дуй хьуна дена-нанна чу. فيجد الوالدين, да-нана карадара ца дезаш долчу хьолехь царна и карадича дуй хьуна оцу доьзална, أن يريا عليها من التكشف أو الجماع ونحو ذلك, я чам оьцуш хуьлийла уьш, я паргӀатбевлла хуьлийла уьш тӀе бедар дӀа а яьккхина, царна оцу беран дезар ма дац иза дуй хьуна. Цундела оцу беран дуй хьуна строго дуй хаийта деза и хӀума дуй хьуна, тӀаккха Ӏоврат ган йиш йоцуш дуй аьлла. ТӀаккха цхьадолу бераш дуй хьуна дега-ненга дуй хьуна чу ца боьлхуш Ӏамабо, дай-нана долчуьнга чу даха йиш яц аьлла. Амма бани кхаьччу хенахь и шайна тӀера хӀума оьзда ца лела, бани кхаьччахь оьзда ца лела, я дуй хьуна спортзале кхаьччахь и бераш оьзда ца лела, тӀера хӀума хуьйцуш кӀентиш дуй хьуна шайна юкъахь оьзда ца лела, шайн Ӏоврат къайладаьккхина ца лела кӀентий дуй хьуна. ТӀаккха и кӀенташ дуй хьуна Ӏоврат къайладаьккхина лелаш уьш ца хилчахь, гӀиллакх ца Ӏамийна царна, я ца Ӏамийна цара шаьш дуй хьуна. ТӀаккха فيخرج الطفل يبحث عن طريقة لتطبيق ذلك. Оцу беран гиначу хенахь оцу ден-ненан хьал, масалан, я чам оьцуш хуьлийла, я паргӀатдаьлла хуьлийла уьш, тӀаккха оцу беро дуй хьуна кхечанхьа шен некъ лоьху, шен гинарг чекхдаккха гӀерташ дуй хьуна, шен гинарг чекхдаккха гӀерташ. ТӀаккха الذي رآه من أمه وأبيه, шен дех-нехан гина долу хӀума, فيطبق ذلك مع جارة, лулахочунца хила там бу кхунна иза тӀаккха дуй хьуна, ойхьаз вуьйлуш, ومع زميلته, я доьшуш йолу шеца школехь эр ду вай, بل ومع أخته, я шен йишица а хила там бу кхунна боху оцу кепара и боьхалла яржош. Мила ву и боьхалла яржош? И оьзда да-нана. И оьздангалла ца Ӏамийна долу да-нана дуй шен хенахь, либерализм тӀе а кхевдина, демократин тӀе а кхевдина, церан гӀиллакхашкахь дӀабаха гӀиртинарш бац, церан гӀиллакхаш денда гӀиртинарш бац, оцеран керстаналла тӀехь дӀабаха гӀиртинарш бац, цара дуй хьуна догӀина ду церан эцу берийн дахар дуй хьуна. ТӀаккха لا يتحفظون, тӀаккха цу меттиг дуй хьуна шен йишица, получается, и боьхалла яржо там бу цо, я шен дуй хьуна кхин болу гергара болчаьрца. لا يتحفظون ولا يفرقون بين الأبناء في المضاجع. Оцу дас-нанас и бераш иштта лар ца дичахь, иштта уьш юккъехь дӀайиса бохуш ца хилчахь бижарехь а, доьзална юккъехь. طفل ينام بجوار أخته. Бер шен йишина уллехь Ӏуьллуш хилча иза, кӀант шен йишина уллехь Ӏуьллуш хилча иза. ТӀаккха муха хир ду и, والعياذ بالله? И эрчало оцу беран гина хилчахь, цхьанна и хуьлийла телевизор чохь, я интернет чохь, я дега-ненгара, я кхечанхьара гина хилчахьа, тӀаккха дуй хьуна оцу берана хӀун ойла коьрта йогӀу ца хаьа. ويرى من أمه وأبيه منظرا مثيرا فكيف يصنع مع أخته. ТӀаккха вай ма-аллара, иштта боьхалла шайна гичахьа, тӀаккха и бер сацалур дац дуй хьуна. ТӀаккха и бер галдер ду. Цундела шайтӀано хӀун до? إن الشيطان حريص على الفساد فقد يقوده إلى الفساد والرذيلة مع أخته. ТӀаккха и шен боьхалла гичахьа, шен йишица я кхин болчаьрца и боьхалла лело гӀерташ хуьлу и доьзал, и бер. ХӀунда дерш ду иза? Хьалха тӀедалале хӀума шариӀато бӀаьрг ларбе баха. ШариӀато пурба даккха боху, кхуза пурба даьккхиний бен чу ваха мегар дац боху. Кхуза неӀ тоьхна, хьайн пурба делча бен чу ваха мегар дац боху. فديننا دين نظيف, Вай дин цӀена дин ду, цо цӀена дерг лардо. Оцу берийн дуй хьуна цӀанолла, и цӀена хир долуш оцу берийн бӀаьрг, цуьнан дог а. ويحفظ عقولهم نظيفة ويحفظ أفئدتهم وألسنتهم كذلك نظيفة. Иштта оцу берийн дуй бӀаьрг ларбо, дог лардо, иштта оцу берийн дуй хьуна мотт а ларбо. ТӀаккха боьхачу дешнашах лардан дезаш ду и бер. ألا فليتمثل المسلم والمسلمة لأوامر الله عز وجل. Цундела оцу беро, тӀаккха дас-нанас хӀун дан дезаш ду, оцу беран чохь и шариӀатский закон Ӏамадан дезаш ду оцу беран. ТӀаккха и шариӀатский закон ца Ӏамадар, чуьра ара йолуш схьадогӀур хила деза, чохь йолуш шен махьарамашца, шен близкий нах, да, нана, ваша, йиша, царна ду, кхин догӀур хила йиш йолуш ду, тӀаккха иза хаийта деза оцу беран. Ара йолуш ду, пардо хила дезаш ду, къайлаяла езаш ю аьлла. فلتتحفظ الأم في سيرها في البيت أمام أولادها المراهقين، فلا تتبرج تبرجا زائدا أمام بنيها، فالشيطان يزين لهم الحرام. Цундела нана а ларлойла баха, хӀусам чохь леларехьа, оцу хӀусам чохь шен бераш хьала хиларехьа, оьзда доцуш долу духарах ларлойла нана а. Къаьсттина дуй хьуна мурахӀикъаш, и баккхий хуьлуш болчу берашна хьалха ду. 12, 13, 15 шо кхаьчна долчу бераш хьалха иштта чӀогӀа ларлойла-кх и наной ду. Иштта да а ларлойла-кх. فكذلك шайтӀано хаза деш ду шуна иза баха, иза хьарам дерг ду и шайтӀано хаза до. ТӀаккха оцу беро чохь и лелош хилча, масалан, оьзда доцуш долу духар, иштта оцу беро чохь а, арахь а леладан там бу иза. وكذلك فليتحفظ الوالد, да а ларлойла баха, ولا يمشي في البيت بثياب تثير بناته. Шен бераш, шен зудабераш галдохуш, шен зудабераш шахӀват меттах йоккхуш галдохуш долу духар ма леладойла дас шен зудабераш хьалха. Оьзда духар, шуьйра духар леладойла-кх дас шен зудабераш хьалха. ЧугӀал юхаг йоьхна ма лелийла и да а ду. كهذا الذي يمشي بالسروال القصير في البيت أو يمشي في كالوت شورت قصير جدا. Йоца хача эр ду-кх вай чугӀал юхуш йолу. Иза а йоьхна ма лелийла и шен зудабераш хьалха, шен кӀенташ хьалха. ТӀаккха داخل البيت, шен чохь волушехь оьзда лелийла и. فيحدد هذه الشورت وهذا السروال عورته. И тӀейоьхна йолу хача хуьлийла иза, ког беха йолуш йолу хача хуьлийла иза, тӀелетта йолуш йолу. Я дуй хьуна, йоца хача хуьлийла иза, чугӀал юхуш йолу, иштта а ма лелийла и да. Цхьаверг дуй хьуна тӀелетта хача юхий ара волу, оьзда доцуш долу духар ду иза, тӀелетта хача юхий ара валар. Иштта Ӏоврат билгалдоккхуш долу. ТӀаккха وهذا السروال عورته أمام بناته, шен зудабераш хьалха ма леладойла цо иштта. ويقودهن ذلك إلى طريق لا تحمد عقباه. ТӀаккха цо хӀун до оцу дас дуй хьуна, иштта оьзда духар ца хилча цуьнан тӀехь, цо дуй хьуна шен зудабераш талхадо хьуна, цо шен зудабераш галдоху хьуна, оьзда ца хиларца. والاستئذان شرع من أجل البصر. والاستئذان شرع. Истиъзан, пурба даккхар АллахӀа узаконить дина ду-кх бӀаьрг ларбархьама. Хьадисангахь ма-дарра Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис, цӀена хьадис ду иза. إنما جعل الإذن من أجل البصر. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа пурба даккха аьлла вайга бӀаьрг ларбархьама. И бӀаьрг лар ца бича даг чу кхочу иза. فإذا كان الأمر كذلك فجدير بالأبوين أن يحفظا أولادهما. Иштта и хилча, тӀаккха хӀетте-ветте а гӀолехь дерг, нийса дерг хӀун ду, оцу дас-нанас шайн доьзал ларбар. والحفيظ هو الله سبحانه. АллахӀ ма ву и ларбеш верг. Амма АллахӀ бохург ахь лардеш ца хилча, хьайн доьзал болчу чохь ду. ТӀаккха доьзал муха ларбийр бу ахь? Хьо хьайн доьзал оцу боьхаллах ларбан гӀерташ ву, амма хьан чохь ю и ерриге боьхалла. ТӀаккха من مشاهدة الأفلام السيئة, боьха хӀуманашка ма хьоьжийла боху, التي تبث الفسق والرذيلة بل وتنشر الفحشاء والمنكر وتهيج على الدعارة والفساد، فكيف بالولد المراهق إذا رأى منظر رجل فوق امرأة يحتضنها ويقبلها. ТӀаккха боьхачу хӀуманашка ма хьоьжийла уьш боху. Цхьаверг дуй хьуна, сериалашка хьоьжуш, уьш цхьаьна охьа а ховший, киношка хьоьжуш, мультфильмашка хьоьжуш уьш, оцу боьхаллига хьоьжуш Ӏаш хуьлу бераш царна цхьаьна. И мегаш дац ца олу цо, мегаш дац иза дӀайиъ аьлла дӀа ца олу. ТӀаккха хӀун до цо? ТӀаккха сутара бо цара и шайн берашна, сутара бо цара. Ай шахӀват меттах йоккхуш долу хӀума Ӏамадо цара оцу берашна. Боьхалла Ӏамайо цара оцу берашна. فكيف بالولد المراهق؟ ТӀаккха 15-гӀа волуш волу доьзалхо хӀун дан бохку уьш тӀаккха дуй хьуна? И галбалан дуй хьуна. И галбалан ларлур ма бац цаьрга уьш. إذا رأى منظر رجل فوق امرأة. ТӀаккха стаг зудчунна коча вахана волуш гича дуй хьуна. ТӀаккха коча вахана бохург ду вай, юкъаметтиг йолуш ду, стагий зудий хилча. И гича доьзална дуй хьуна, тӀаккха шахӀват меттах ер яц церан тӀаккха. ТӀаккха боьхалла яржур яц церан тӀаккха, дера ю. ألا يهيج ذلك ويدفع إلى الفساد ويقود إليه. ТӀаккха и боьхалло лелор яц тӀаккха, боху цо. كيف بالبنت البكر المراهقة إذا رأت شابا ممتلئا فحولة يحتضن فتاة ويقبلها ويعلوها. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна дуй хьуна, 15 йолуш йолу йоӀана дуй хьуна иштта хӀума гича дуй хьуна. ТӀаккха кӀант, йоӀ дуй хьуна шайна юккъехь, иштта и хӀума лелош гичахь, йоӀ галъер яц тӀаккха? Ю дера, йоӀ галъер ю тӀаккха. И йоӀ гал ца ялийта, и мегаш доций хаийта деза. ТӀаккха дӀаяккха еза. ألا تتوقى نفسها إلى أن تكون مثل هذه الفتاة وتهيج فيها الشهوة بما يدفعها إلى الوقوع في المكروه والمحرم والعياذ بالله. ТӀаккха кхо кхузахь бо. Лар ца ло тӀаккха и дегӀ, и са, и санна дерг дожарна оцу доьзалхочух. ТӀаккха церан шахӀват меттах ялан, оцарех, оцу боьхаллина тӀедоьдуш долу хӀуманах шариӀато адам лардеш ду. Цундела дика доцуш долу хӀума, хьарам долчу хӀуманна тӀедоьдуш долу, даккхий къинош тӀедоьдуш долу хӀума гена даккха шайх ду. إن بعض العلماء, цхьаболу Ӏеламнах боху хьахош ду-кх, зудчун, إذا رأت فرسا ينزو على أنثى من الفرسان أو قطا يعلو قطا ونحو ذلك تهيج وتشتاق إلى الجماع هي الأخرى. Иштта Ӏеламнах боху-кх, масалан, зудчун гичахь дуй хьуна хьайба, говр говранца, я цициг цицканца гичахь дуй хьуна, оцо цхьаболу зударий дуй хьуна галбохуш хилчахь, я боьрша нах галбохуш хилчахь, тӀаккха хӀун аьлла хета вайна, адамца и царна гина хилча дуй хьуна. Цундела оцу боьхаллах гена даккха дезаш ду, и доьзал гена баккха безаш бу. ТӀаккха نهيب بكل أب وبكل أم أن يحملا رسالتيهما, тӀаккха ويؤديا الأمانة التي أخذها. ТӀаккха оцу дай-наниг бохуш ду-кх хӀинца хӀара. Оцу дас-нанас шайна тӀелаьцнарг дуй, доьзал кхолла лиъний царна, доьзал болбан лиъний царна, хӀинца тӀехь обязанность ма ю царна, и доьзална и аманат дӀакхетадан дезаш бу уьш. ГӀиллакх, гӀуллакх лардан дезаш ду. ГӀиллакх Дала, Делан Элчано ма бохуш долу гӀиллакх. А гӀуллакх дуй хьуна нахаца дика хилар, и нахаца дика хилар бохург массарна дуй хьуна приветливый хила веза бохург дац иза. Каждый встречныйчун машена чу хаа веза бохург дац иза. Цхьаверг кхеташ ву, каждый встречныйчунна машена чу хаа веза, я машена чу хаа еза аьлла. Дац иза. Харцо ю иза, мегар дац иза. И приветствие хилар. ТӀаккха في حفظ أولادهما وبناتهما. Шайн доьзал ларбеш бохург ду-кх кхузахь иза. فالولد الصالح, дика доьзалхо вуй, ينفع الله به أبويه. ТӀаккха дений, нанний пайде волу иза. في الحياة, дуьнен чохь, и да-нана деллачул тӀаьхьа дика доьзалхо пайде волу боху. إن الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь, Ахьмада далийна хьадис ду, Абу ХӀурайратагара: إن الله عز وجل ليرفع درجة للعبد الصالح في الجنة فيقول: يا رب، أنى لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك لك. ТӀаккха Делан Элчано боху, баккъала а АллахӀ волуш, АллахӀ ву-кх, сийлахь волуш, ницкъ болуш волу, цо АллахӀ даржаш хьалаойбуш ду-кх, лайна дуй хьуна, дикачу лайна, للعبد الصالح, дика АллахӀан лай, даржаш хьалаойбуш хир ду ялсаман чохь. Цу лайно эр ду АллахӀига: «Я Рабб, — эр ду, — суна мичара ду хӀара?» — аьлла, сан даржаш хьаладолуш ма ду аьлла, ялсаман чохь. ТӀаккха эр ду Дала цуьнга: «Хьан доьзалхочо хьуна гечдар дехар бахьана долуш, ялсаман чохь хьан даржаш АллахӀа хьалаойбуш ду хьуна», — аьлла. Иштта жоп хир ду цунна. ТӀаккха хӀора сутара волуш волу, ревновать деш волчу, тӀаккха бохург ду-кх иза, сагиг дуй хьуна. Ниславелла, нийсачу хӀуманна тӀе, على أهل بيته ولا يكون ديوثا. Иза дайюс хила йиш йолуш вац хьуна. Ахьли байт бохург ду, шен чохь долчун ревновать ца деш, Ӏан бакъо йолуш вац-кх шуна стаг боху. ТӀаккха راضيا بالفاحشة, боьхалла ерш шен чохь дуй хьуна, оцунна реза хила йиш йолуш вац-кх хьуна саг дуй хьуна. Саг волуш волу саго шен чохь боьхалла яржийтар яц хьуна. ТӀаккха مقرا للخبث في بيته, боьхаллана мукарло дина. ТӀаккха اصطحب ولدك إلى مواطن الصلاح يا عبد الله، واصرفه عن مواطن الفساد. ХӀай Делан лай, вига хьайн доьзалхо боху дикачу меттиг дуй хьуна. ТӀаккха вига иза боху нийсачу меттиг. يا عبد الله, хӀай Делан лай, واصرفه عن مواطن الفساد, боьхачу меттера гена ваккха хьайн доьзалхо. Боьхачу меттера гена ваккха, дикачу меттиг вига хьайн доьзалхо. Дела хьахочуьнга вига, пайда оьцучуьнга вига, динанна а, дуьненна а пайда оьцург вуьгу хьайн доьзалхо. قبيح من الأبوين, боьха дерг хӀун ду оцу дега-ненгара? أن يسمح لابنتهما بالحديث الطويل. Боьха дерг хӀун ду? Дас-нанас пурба далар шен йоӀана нехан сагица деха и къамелаш дар ду. في التليفونات, телефонаш чухула дас-нанас пурба далара боьхаллах ду-кх шуна и баха, шен доьзалхочунна къамелаш дан пурба далар. مع ما يصحب ذلك من الخضوع بالقول والضحك والابتسامات. ХӀун до цо боху? КӀеда дешнаш а дуьйцу цо, хаза дешнаш а дуьйцу цо, ела а йоьлу иза, тӀаккха дуй хьуна нехан сагица ду. И нехан сагица къамелаш дан мегаш дац. Хьарам ду иза. وليس بينهما ثم زواج. Цу шинна юккъехь дац кхунна цигахь зуда ялар хьуьллиг вопрос дуй, зуда ялар, маре яхар вопрос дац цига обсуждать деш. Маре йоьдуш йолу зудчунна шен дуй хьуна бехкамаш бу, зудчунна, йоӀана, стаге а дуй хьуна шен бехкамаш бу. ГӀиллакх лардеш боцуш болу нехан цаьрца гӀуллакх дац дуй хьуна общенеш, цхьаберш сов болу оцу общенех. ТӀаккха безам боьдий, кхин дальше преступленеш дӀабоьлху уьш тӀаккха. И йоӀ хуьлийла, и кӀант хуьлийла, безам ма баханехь вовшаха, тӀаккха чрезмерная любовь олу цунах, или безумная любовь олу цунах. И ма хиллехьа, преступленешна чудаха долало иза доьзал. Я зуда, стага башхалла бац уьш, баккхий балахь, кегий балахь. Ойла ца йо церан кортан царна, ойла ца йо церан. ТӀаккха ойла церан еш ца хилчахь, тӀаккха преступленеш буьйлу уьш, хьарам деш дерг буьйлу уьш жим-жим. Кегийчун тӀе дуьйна дӀабуьйлу. Амма познакомиться дан мегар дуй, познакомиться дан мегар ду. Уллехь цхьа нах болуш. Уллехь цхьа нах болуш гӀолехь ду, нагахь санна уьш и гӀиллакх лардечарах бацахь ду. Кхетий вай? Уьш и гӀиллакх лардечарах бацахь. ТӀаккха цхьаерг шена Ӏехийча ша хаза къамел дича маре яха кийча хуьлу. Юха и маре ма яханехь дуй хьуна, сардамаш а доьхур ду цу зудчо, я цуьнан цӀера наха, я и зуда ялийна болу болчу наха дуй хьуна. Цундела хьалхе и зуда ялаяле, я и зуда и маре яхале дуй хьуна, хьалхе цуьнан бух хаа беза, цуьнан бух хаа беза. Ша мича йоьду хаа деза, ша мила ялайо хаа деза. Ӏаж Ӏожа кӀел бужу олуш ду вай дайша. Хаза масал ду иза. ТӀаккха кхузахь бо: وليس بينهما ثم زواج، بل ولا شروع في الزواج. Я помолвка еш бац уьш зуда яларна. Помолвка для женитьбы еш бац уьш. Кхетий вай? Кхузахь уже гена бовлу цхьаберш. Помолвка хилча а дуй хьуна, хитӀбат хилча гена бовла йиш яц. عقد الزواج ца хилча, зудий майрий иши ца хилча. Зудий майрий хилча гӀиллакх ма ду цара лардан дезаш шаьш шина юккъехь. Цхьаберш гена бовлу. قبيح من الأبوين أن يسمحا للبنات بالخروج مع الشباب. Боьха дерг хӀун ду боху дега-ненгара долуш долу? Боьха хала, хӀун ю оцу дас-нанас яржуш йолу? Шайн зудаберашца, кӀентаршца буьйлабала пурба далар цара. لا تربطهن بهم رابطة شرعية. ШариӀат агӀо зудий майрий дац и шиъ, я йиший ваший дац и шиъ. Махьрам вац-кх иза. ТӀаккха дуй хьуна, муха йоьду и нехан сагица араелла йолаелла муха йоьду иза? Я и муха йоьду дуй хьуна, нехан йоӀаца волавала муха йоьду иза? وقبيح لآباء الشباب. ТӀаккха боьха дерг хӀун ду кхин боху? Ирча дерг хӀун ду? Ирча дерг дер ду оцу дайша, оцу кӀентий дайша дуй хьуна. كذلك أن يسمحوا للأبناء, шайн доьзал магадара, ممارسة الفسق, боьхалла лелае магадара цара. КъуртӀел ӀатӀар, землетрясение, цунами бохуш ерг хӀунда хилла аьлла Ӏеламнаха цхьа бахьана дийцар-кх дуй хьуна, цигахь дуй хьуна цу агӀор, цу мехкашка агӀора боьхалла яьржина хилла. ХӀун боьхалла хилла иза? Демократаш, либералаш ба бохий Западе дуй хьуна, тӀаккха зудабераш оьцуш хилла. Кхетий вай? Оцу дуй хьуна Индийский океанан побережье агӀор. ТӀаккха кегий хуьлийла уьш, даккхий хуьлийла уьш, эца а оьцуш, шайн боьхаллаш яржуш хилла цара цигахь. ТӀаккха цхьаболу дайша царах керста наха дӀа а тарбелла, цига Ӏаш болуш шайн. Маьждиге воьдуш ламаз а деш, амма дуй хьуна динан гена хилла, шарӀан гена хилла. ТӀаккха и шен йоӀ дуй хьуна цхьана сагаца дӀаяхча дуй хьуна, я кафе чохь болх беш бу юккъе кхаччалц дуй хьуна, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дуй хьуна, и магадеш лелла. Дала лардойла вай цунах. Дала Ӏалашдойла вай боьхаллах. ТӀаккха بممارسة الفسق, боьхалла леладан, къуртӀел ӀатӀийна-кх и боьхалла. Уггаре хьалха тӀебоьдуш болу некъ сацабан безаш бу. И тӀебоьдуш болу некъ ахь сацабеш ца хилча, боьхалла яржа. والفحش والعبث ببنات المسلمين. ТӀаккха тесна битар и боьхалла ю, уггаре хьалха йолуш йолу боьхалла тесна йитар. Буьйсанна шен хен чу ца яьлла йоӀ дуьйна лартӀахь дац иза. Буьйсанна шен хен чу ца яьлла йоӀ лартӀахь дац иза. КӀант шен хен чу ца ваьлла лартӀахь дац иза. Цхьаболчара йоӀараш коча боьлху, кӀентий бита буьту. И цхьаболу кӀентий хуьлу и боьхалла яржуш, вай зудабераш талхош. Хийлаза хезна суна вай зудабераш талхош. Айса масийтта боьхалла ечу хенахь, сацийна ас и нах дуй хьуна, поезд чохь, кхечанхьа а дуй. Грозный — Москва бохуш болу поезд бу шуна ас буьйцург. Вена — Москва бац шуна ас буьйцург. Грозный — Москва. Проводничаш оцу чохь йолуш йолу, цара лелош дерг. وما أقبح من الصنيع، وما أقلها من مروءة وانعدام غيرة. وما أقبح من صنيع, ма боьха хӀума ду иза. وما أقلها من مروءة وانعدام غيرة. ШарӀан гена долчу, динан гена долу, динан гена долчу боьхалло яржа-кх. وما أقلها من مروءة, ма кӀезиг доьналла долуш нах бу уьш. Я зуда, хьалха цхьана хенахь хилла болу зударий доьналла долуш. Шайга боьрша саг, посторонний саг лартӀахь вист ца хуьлучу зударий хилла. Не говоря уже керста саг вист хилийтар. Не говоря уже бусалба ву бохуш волу саг вуй, иза дуьйхьа вист хилар салам делла и цхьаъ ду, ну кхуза дуй хьуна, фасикъ нах, боьха нах, уьш вист хилийтар шайга. ТӀаккха дуй хьуна зударша шайга ойхьазло яйта еза зударша, зудаберша. Дистанци ларъяйта еза. Зударша ойхьаза бовла ца беза. Бела къежна хила ца беза каждый встречныйчун. وما أقبح من صنيع وما أقلها من مروءة وانعدام غيرة. ТӀаккха и ца хилар ду. بل وما أشد بعده عن الشرع، بعده عن الشرع، حيث يسمح الأب لابنته أن تصطحب زميلا من زملائه إلى بيتها. ТӀаккха кхин хӀун боьха ду хьуна аьлча, шарӀан уьш гена бовлара, дас пурба далара, доттагӀа чувалавар, йоӀа шен доттагӀа чувалавар. ДоттагӀа ву аьлла. والعياذ بالله, кхин хӀун шайтӀа дала дан деза оцу чу дуй хьуна? МаьӀаш тӀера шайтӀа ца хилча, и чу далош дерг ду. بل وتغلق عليهما الغرفة، أي غرف، بحجة مذاكرة أحدهما مع الآخر. Кхин хӀун до боху оцу цхьаболу дайша ду? 10 шо кхаьчча бераш дара уьш-м олий, тӀехула доху туху, я чохь буьту уьш, дӀабоьлху уьш, урокаш еш бу уьш, я 12 шо кхаьчча хуьлийла уьш, я 15 шо кхаьчча хуьлийла уьш. بل وتغلق, неӀ дӀа а къовлий, комнате. بحجة, довод хӀун ю, урокашна вовшахкхетта бу уьш, экзаменан кечам беш бу уьш. فحقا, баккъала бакъ ду хьуна, إنها دياثة, таг ца хилар ма ду иза, да, я церан чохь берш нах ца хилар ду иза. حيث يسمح الأب لابنته أو ولده بهذا. Оцу дас, ден дас, ден вежарша, ненан вежарша, и санна долу хӀума магош берш къонахой бац уьш, нах йоцуш нах бу уьш. Амма ца хууш къайлаха дерг дуй, Дала царна гечдойла. Къайлаха лелош дерг вай карахь дац. ألم يعلم هؤلاء الآباء والأمهات حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Царна ца хаьа оцу дайшна, наношна Делан элчан хьадис: لا يخلو رجل بامرأة فإن الشيطان ثالثهما. Делан элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь имам Ахьмада далийна, Ӏумар бин Хаттабигара хьадис ду хӀара марфуӀ долуш, وهو صحيح لشواهد, иштта сахьихь шавахӀид хилар бахьана долуш аьлла ду хӀара: لا يخلون, тӀаккха юьстах ма бовлийла боху сага а, зуда а, кӀант, йоӀ юьстах ма довлийла. И шиъ юьстах даьлчахь, один на один хилчахь, баккъала кхозлагӀа дерг цаьрца цхьаьна шайтӀа ду боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и Делан Элчано шайтӀа ду бохуш хилчахь, и кхачам бара оцу нахана. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, дахделла вай мелла, тӀедогӀуш долу дарсангахь диснарг дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де.